Langai bam zai ne lei, i ’ntew de lei. Zai namai, i rasam rang ai neibe ze, a gu point i ne rang ai neibe ze, hepuime ze, hepuime ne dekau tew mei, makaine Jeremiabe ze chau mei, makaine hepuime ne dekau tew ra mei, zene nang zene choose. Kenu aige, hepeume bau ne wang heleu tew lei, nang hingnam pungbe pui tew ra mei, hesiang pungbe pui tew ra mei, chipau ze, i heu ze point kechum medai, heu ze rang ai nei lei. Zai, kenu ge mama tewkeu dibe ramme, misuibe sam mama rang ai neibe lei mekie la lei, lei ze, chipau ze kehe bam di ze, rasam ge gu ma bambe lei wangchang labe ziegene, i rasam gu ra tew rabe lei. Namai aize, phone call, ’ngkeu ne ze America gum ge phone call busiest day lei, ze lei. Zene namai ze, herapa shopping tew ka'ngkiebe mai lei, ze lei. Mipui hang kela pei abe ziegene, ze lei. Zai aipau Bible kuak ge hepui tingmik tew lau, hebe ’nna lau, hebe Bible ge bam mei ga lau, question tew lei. Eu lei, Bible ge directly mipui tingmik ’nna lau ga lei. Ne leu du Anna Jarvis acheube pui ne, Ephesians chapter 6 gu verse 3, 2 through 2 ge ze, Honor your mother and father and mother hebe samkie gene kuai lu ze, mipuime du hengeu tew ra lei, acheu ’mbia pi ne kuaipat kau ku lei. Daulupui tane kelua tew. Zai haimena ne leu lune da, i a sam sa ge ’nchiabi, ’nchiabi, ’nchiabi seu ta di di kau. Leu du i du daupui tane sa ’nchia tewbe da. Tingkat ge WhatsApp group ge hangkatpeu ne gum ze neu lei. Mipeumi du â aipau zeu ge important tew mak lu. Hepui tingmik ne pau pau kûtatewbe important tew lau. Kûtatewbe ge hepui tingmik a gumme ’nna bam lau. Chidege hangkatpeu ne video lang hang lei. Video lang ba ze ’nruiki family du lang hang lei. ’Nruiki family pa ne tewlia lei, hebane, ’nruipui, pe poine, pe pui, penui du teilia lei. Hega perie za, heu pe pui taige tau gua sung, pe poine la mâ mâ ze concern pei mak lei. Kane pe pui za ne, pe poine du kok, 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 kok. Zai, mâpui ge ’nseipui mei pa tew rabe ngau aige kok, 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 pe na du wang a hangge kua lei. Zai mâ ge, hekau kelie mei, limongbe lu lei pa pakpe lu ’nggum lei. Kane mipeu dege a gumbe kechangbe protection chang mak peu mei chi mak lei. Ze mipeu a, ’nruiki gu family gu gene mâ du rangsa mak ze teilia lei. Zai mâ ti makbe kakge da, chungkling ge duinei sia di ze. Duinei sia di ze, mipui hangkat pe na du pa mai lu ze chaibe gu liai lei. Chige digumbe tak tew ai lau, hebe ge. Pa chai de lei, chai leu se du pe na du pe ga peirei kai lu hedui gu proof pung ai lu, hedui, dui reige pe, pa zei lu, hedui peirei zeibe peireige pe na pui nu pui lu ze chai di lei. Mipui mi gu pe name dage kehungbe, a gumbe kechangbe bam lei, ze teilia de lei. Namai, hepui tingmik tewbe ziegene, sam gene, heleume ramme hang, rahangme ramme hang, hepeume ramme hang, kenu ge anui gu deaconpeu ne rang da, ze mâ du mâ lei, mipeu tingmik du na dai lei, cheu lei. Zai hepui tew a rahang leume ramme lei, mâ du mâ lei, ’nchumai ne nangnui lei hepui tew keu lei, hedage, naka rangbe ze, nangnui du ’ngking de sie ni lau. Mâ kaine, apui gu ka'nggiabe, ’ndai zeu ge bam lau, zebe, nangnui du ning de sie ni lau. I, a gu herasam du de lei ne ge. I namai rasam rang rabe ze. Eu lei, aizeu ge kehe mak du dau de lei. Pelama kenu ge heleu ge tew keu da, zai hepeu ’mbau ne i rang ra kaningbe lei rangkeu da. Zai ne, tat tibe tingkum ge anui rakiangna ge rasam rangkeu de, mipui gu tingmik ge rasam rangkeu dibe ram lei ’ngking di si ze. Rang ai ze. I tat tibe ting ge du rasam rang ai da, i a gu a runne a gu message check tewbe lau, mipuimi du pau pau rang ta lei dau de wai lau. Pelama rasam aizeu ge rangkeu di da penui lei chi lu bui wai lau. Zai lei. Acheu ze i ning tesi ze ning tesi wangbe luage, i apui heli ning tesi lei. Apui gu kibe dei gum bam lau, hege, i apui heli ning ze quotation ramme pheu lei. Quotation pheube ge, quotation heba, ziekane samrakap heu mei. Chipau pheube ge dei gum lau, hege. I kedei peireige hedui sakraitube ze apui tungdui lei, cheu lei. Zai i taktew raitube ze apui ba gene taktew raitu lei, cheu lei. Kenu rang ai lei, mipui heli, i du apui du kaning de lei, zai nangnui du mipui heli ning ze. Raukebe la, apui ba gene i taktew raitu lei. Zaine apui ba mpum ze a gu raitube pelo lei. Peikum. Zai, apui nie zene a gu latrine, tesibungki raitube apui nie lei, cheu lei. Zai, a gu raitube doctor za apui lei, cheu lei. Zai, a gu raitube teacher, kaketheibe peu za apui lei, acheu lei. Zai, apui ne achu kiss tew aibe luagene, kepup kaibe luagene, o, ka'nggiabe ze aigum de lei heu, hebe chi lei, cheu lei. Zai, apui ze a gu number one de lei, cheu ze quotation ramme i pheu ndui lei. Heze namai mipui tingmik, hebe luage, hepuime hang de kau i rang ra i za ze, kenu rang ai lei, nam mipui ne dei gume kechangbe bam lau, hebe i ning tesi ai dege. I, a kilungpui, hopsampui du teri ze apuime ram du ning tesi aibe luage, i a suibe sam nangnui zu rang ai neibe lamui lei. Mipui ramme, mikiname mei, misime mei, zaine chauchaume aige hepuime bamme, nangnui haimena zu i ne tuâ gai neibe lamui lei. Namai apau church, anui gu church aize, mipui, anaime ramme, apuime ramme, asime ramme, nangnui bambe ziegene namai apau church aize, anui herakiangnabe ze sap ze bam de lei, be rang nei lei. Number one ge, nangnui lung yibe zenai, nangnui gu passion, kesutbe, gingbe, liebe bambe ziegene, namai aigum ze pelui yi ze sap ze bam de lei. Heu mak ge, kesutbe, gingbe, liebe ga di tau na, hereu sang ne lei, kau kilung a apui ne aipeu bamme, apui ne aipeu dage tewsak ge enjoy tew tera du, i a, anâu napeu du hung, aname zu hung da nage, kelak tewchi lak ke lei nui, nnukui tat ti lau. Heu dadena church lei problem da, zai nang gu family lei problem de lei. Zai anai name lei ze hebeng gu de lei. Apui ne tat ti tau na. I apui taime phak tai mei, apeu tai lame phak tai mei. Zene herakiangname lei penui lung nsuak ze bam ra de lei nage. Chipau nsuak rabe dei ke bambe ze, nangnui ne kesut ke ging e liebibe ziegene, namai pau church, zai anui gu society, anui ki kelak ze sap ze bam de lei. Zai i ning tesi wang de lei number two. Nangnui kanribe, apuime ramme nangnui kanribe du ning tesi aibe luage. Ndaigum kechangbe kanri meibe ze ning aibe luage. Arunne chu ning tesi ze, mipui du compare tewbe luage. Mipui ramme ze nra tew neu leu du, aname nze hereu dage kua, hau sei chu lu helang lei. Zai helu mi lu lei sei wang leu du. Ngai ngau ru da, i ntau ai nei rei da, ntak ai nei rei da, nege sui. I ntau bam di na aname ramme, anapeume, a gu family, a gu kela, a kilung ngau dau a ta da, aname ramme nze herei chai u da. Nangnui ne hau sei bo chu dai du, teleu bibe ziegene. Namai, anui gu family, anui gu society, anui gu church, anui herakiangna, anui sap ze bam de lei. Arunne chu piebe luage i gume kangngabe. Ndanai anui home crusade, anui home crusade tew lei, home crusade tew ma lei, helang a ngerau ge, i de lei kilung e dau le zu, nang helang ai lau, nang ki ne tak tew a lei e. Kangnga kau da ga, meramme ki ne tak tew a ki hang, ngerau mak zing, dau le zu nang helang ai du. Mâdau ge option pui ne mbei tat ti dege, dau le du order tew mai ne tew, nai pa ning pui du, nai hang lang ai nui, hebi ta lei. I ne helang a su, ki a nzeu di lei. Sonchi lau, chumai namai, pa ning pui ne ga, i dau ne ga na, Eliza pe ki lei, tak lang ai nui order tew hang lei mi chi ma lei. Kaison di ki ge lei order tew hang lei mi chi ma lei. I a nga ra. I kau tâtewbe i a nga ra rang lau tau na, mipuime gu kanribe du rang kau lei, arunne chu compare tew lu ge. Mâdau ga, mipui ramme ze hela nga nga ra leu lei, a na ’nzei a tew dau la rei de, zo chu dai, zo chu dai lei. Zene chipau chu chuk ramme lei lamui lei, lu chipau a express tew lak lei. Ne lu du ka'nggiabe gu story rangkeube luage. Mipui a, pe na chai di leu de pe na peireige. Pe na ra hangpeu tew se se ke, ’ndaikie ge, hezi kesiabe pungwang a. Kai lu police ne nîm lu lak lu lak chat kai bei leu du pe rau pei ge, a na lei wang hap hing mak zing ta lei, cheu lei. Chi mipui gu ka'nggiabe, cheu lei. Namai, eu lei, mipui ramme nangnui dage gumbe kesui ke ling, le bambe ziegene namai eu gumbe anui sap che bam de lei. Nage lu zu du, ’nda rasam kat, anui zie ’mpui bi gu la, ’nrui ’mpui lei zie ku rangchi te lau lei. 19 season bi lau lei. Lumie kene, chipai tak tew chi chi, chipai tak tew chi chi ’nra ramme he. Hege chipai hangkat ze perunne lumie lei lei. Lumie lu a, chi ta ta de ku tew ma, chipai tak tew chi chibe ge pera ta lei. Ei ne tewpat bi da tew rune lei. Anui gum tau na, puak ang pa mei chi mak lei. Ne lu zu mipuimi ramme, de pe name ne, pe napeu ne, gi tew sia lei, de kau kau lei be le le ne, du mak kate lei bam lei. Mipuimi gu kanreibe. Cheu lei. Zai namai anui gu church ge i ne pie di siwang aibe luage. Nangnui a nangnui gu service de regular te lei. Zina kiebe chambe rang mak lei, nangnui gu service de off mak lei. Zai hekeu ge lokat, lokat kekie tewbe fasting program nangnui ’nrang aibe lei fail tew mak lei. Mipeu du a, nane nui ra tabei tu mei, ya samsa ge, pe mik rangchang sing singpeu ne, chine zina du heart tew di di ge, mâdau ga lung hereu di di lei. Lesu, Peterbe, Jisu zu nang chai chaibe ge chai u lei. Dam na zai du, dam chum zai du chai u lei, liu lei pe peu ze. Jisu zu nimai dega, I chî mak lei three times, ’nrui ku mak tâne three times, I chî mak lei, rang di lei. Nege mipui ramme, kechaibe kechangbe suitat ze, kechai pum lei, Jisu pum lei, lukeu lu, taudui nuk lu, bai zun nai lei. Zai bai zun naibe runne mak ge, ringchu daibe mai lei, penui ne hedau rai dai di re lei, mipui a, mipui gu. Ka'nggiabe ze, Jisu du chai ’nsam makme dui ze, sangsang wang ai ga, ’mbai rit ga kam. Kane mipui a, heze, hengei ketie ’ndai ge la lau. Chine Jisu ne rang deme, a ziemme ne hap su lau, nang name zie ne hap lau ze, pe chai sui kelui e ’mpau e, gua'nsa te lei, kechai kering chi mak ge. Namai secular ge anui piwang ngaibe luage, i ne seudau mak pi mi chi mak lei ne, mipeumi gu self help group ya seudau mak rei lei. Achu, i personal tew ze, mipuimi ramme self help group tewbe chidau mak rei lei. Kane tattibe tingkum ge Assam gu CM ne, mipuimi self help group tewme leine du rangkâng pa ne pei lei. Pa, pelama self help group tewbe, mi zu kangngabe bam sui, pa lak gu lak mai ge, kuai ga, hedau bui sui. Hedaga, Assam gu CM ne le, mipuimi du kangngabe tew pei lei. Zai, mipui gu society ramme bing ge sap lu lei. Anui gu association lei da, church level lei da, da kau kau ge lei pie ge. Mipui gu tâtew ramme bing, bing ge sap zun, zun ze bam lei. Kane, mâdau ga anui mipeu ramme Mother's Day gift hang zene rangkâng ha ge, gumme lau nangnui le, gum hang zene ha. Zene baudime gu kuai ge nangnui le baudime gu rangkâng ne kuai de, kum tak de lau, anui bau a, heu ze pelak gu lak ge bam lei. Zai namai, le tewbe le, apeume ramme ting la da ne sui. Heu ze heu hangna, heu, kenu sap kai ’mbau runne represent tew ta lei. Nang a mipeu mak ma, mipeu de lei. Heu le question tew ra. Ne le le wang sap kai ga, kecham runne anui heu ze wangchang lakbe nia bam lei. Ne chipau peireige i henui te kai lei nui, zau kai lei. Ele, mipui lama rang dai le ga le, pelama ’ndanai ne Young Mother Seminar bam lui dage. Ne lu du ning zampeu ne pe ramme leu du, melei ge kephau hang bam mai ge gum ze nui de lei. Zok ta rel zang ne te ka lei. Nai ’nting, mipui ramme mei wang kachit da, aige. Tingsa sen chu lu, mobile te lu, keling pepe, keling gu gu, pa ne ram ze heng. Tew ’ndi ai, tew ’nchei ai. Hui, kemingme cornerme chu ba chu da penai chu ai ge. Pa le penai sai sui chu de leine cornerme ’ntau lu a. Keling ’ndi ai, tew ’ndi ai, tew ’nchei ai, heu, heu, ta lei. Nai wang rai ting a, chu zi si, tamum kechei. He, bam tie bi, chu ri bi. He, tamum di bi, singtia chei bi, chei bi ta lei, lei. Azang ne hepa pa kesang sang namai lei. Chipau a rang lak lei pelaman da nai Young Mother seminar bam lui dibe ziegene. Kane du chipau ’ngkang ge i ’nnui neibe lamui rei lei. A kangpeu ne dage rang aibe. Namai sui kedei perei ze, mipuimi gu reservation lei, he. Mak gene mipuimi zu empowerment lei, mipuimi gu right lei, ze, dakau, dakau, dakau. Zai, mipuimi ramme office ta kai ga, mâ du pai ga, me pe napeu ne helang me, pe na ram du teleu me. Achikau ramme, ze, ’ngking, ’ngking ai ge, a kangpeu kungsaipeu ze, mâ ga pelung sia di ta la lei. Pa ne a dage ra, anui dage rang ze, he, kanramme, mipuimi du class 10 peirei keu su lau kau. Anui ne ’nnuibe kau. ’Nnuibe ge, husa si lau. Mipuimi du class 10 peirei pei mak kau lei. Kau tew lau, kedei peirei ge puk kesang lei kau. Nangnui ne chia chi lau. Leu du chize henui da, ze hedaube ramme, ze nangnui du rangtau ai lei. Leu du namai, wang ai ge namai mipuimi gu reservation, namai anui town council ga tew la da, naka anui le, mipuimi gu reservation ngau lu ze anui le naka hetei ze lamui lei. Namai gu topic ze, kedak lume zai kûpat lube, hepui pethâu dibe, ze lei. Jeremia 1 gu 5 sambam lei. Hege, Jeremia chau zau, chau lau. Jeremia ze chau lau, hege Jeremia mipui mak ti. Mipeu. Kane me Jeremia du ’ngkau lungdau lau ze i ning tesiebe lu ge. Jeremia ze degumme kau lau, pa degumme tak tew lau, hebe lu ge, pechu ze weeping prophet. Kahapbe prophet. Heu lei. Anui gume, mi lung sumbe mei, mi lung nube mei chi mak ka lei. Pechu ze weeping prophet. Kahapbe prophet, he lei. Kahapbe prophet gu sambam 1 gu 5 ge anui zu pei lei. Peibe ze, kedak lume, zai kûpat lube, hepui pethâu dibe. I ne ning tau na, kedak lume, kûpat lume, pethâu dibe, hepuime. I a herang hero hiam, ai diu lei. Jeremia 1 gu 5 ge ze. Kutâtewbe ge Jeremia du kahapbe kemeu'mpeu ku lau di tau na. Pa ze Israelime dage wang rabe, a pa ze henapoine ke, pa prophet tew mak ku lei, rang ku lei nui. Tingwang ne pechu ku lu ge. I hena lei, i a tewchi lak lei, he lei. Lu du tew a lei, he lei. Naka gu sambam ze, naka gu sambam ze. A gum ze rang lei ni. Nebam ge ningchu I ’ndam gai rabe, suage I ne ningchu chî lu de lei, zai ningchu lung mak ge I ne ningchu diepat ’nchi gai lu de lei. Heram ramme ge kemeu'mpeu hangge ningchu sum gai ’nde lei, acheu zeu, ze lei ni. Jeremia ze pa tew lak lei, be tew lau, nangchu â, nangchu lung mak pe lu gene, runne mak ge, nang pui lung ge nangchu ’ndam mak pe lu gene, nangchu â kepha tuan lei. Pa tew ra ngarau ze tew lei. Tew ra ngarau a tew lei bei ze, Hera ne rang aibe sik kelungdau di rei lei. Pa tingkum 40, 40 years prophet tew lei. Zai rangbe ze pa du ngau ze, seu ze, seu ze, ngau ze pa du lungdau ze kebang chang di lei. Chau, pa de kau sam rang lau, ei, a ramme gau, nangnui lung li lau, nangnui gu kesiabe sau lau, nangnui gu kesiabe sau di mak lei na, chau, anui teureime ne anui zu kebang hang nîm tat kam u de lei, anui gu Jerusalem tew ’nsiau de lei rang kau lei. Kane rangbeipeu du ze henui tew lei. Henui tew ramme ke kebang kie kai lei, lak lei, zum lei. A gumbe pa lungdau lei. Lak ke zumme chize ’ndu liebe runne mak ze. Pa bam ze rangbe lui sik ke. Pe sua sing gene heguangme du lei a, kebang hang nîm tat de lei. Penui gu raki ramme ze tew ’nsia kam de lei, lungdau lei. Hebi ge pechu ze weeping prophet, kahapbe prophet. Limitation, kadesuibe leisi kuak lei a. ’Ndaigum ze Jerusalem ze kau di mei, hebe ze hap ze rawaibe kau lei Jeremia ze. Zai namai sam kie aize, namai gu rangbe peu Jeremia gu lam ge anui zu rang ra rang ai lei. Daupui ta ne peting tew ’ndui a da. Nang chu lung mak gene, nang chu a kepha gai ’nde lei, hebe ze, i chi ze, mâ heipat de lak ke lei, tew ’ndui a tew diabe lei. Kane se du, Bible ge piebe lu ge, pechu lungkeu makbe lu gene, nang â ne kemeu'mpeu chang ra, nang â tingku chang ra hat kai dibe, ziemmena hang seruk lamui lei. Chize, number one ge Samson du ze, lung makbe suagene, chau, nang zeme du ’nripat ra, rang ai kau lei. Ze pera sama nangnui chi da. Zai Samuel du lei ze, pechu lung makbe gene, nang â tingku ra. Jeremia de lei, neka Jeremia lam ge sa lei, sa lei. Zene John the Baptist, azang du lei ze rang de lei. Jisu Khrista du lei, wang makbe suagene rangtu ze wang de lei. Paulbe du lei gum ze. Tingwang ne, penui zu lung makbe lu gene, kephai lume dui hang seruk lamui lei. Zai, kûpat lube, ze lei. Kemeu hang kû aibe ge. Kemeu du kemeu, tingku du tingku, heube hang medai lamui rei lei. Jeremia kenu rangbe ze pa prophet ta, prophet ta, book of mâ prophet ta, zai chige neka i ne rangbe ze, kemeu du kemeu, tingku du tingku, tingku di na pastor. Pastor ru mak ke kela prophesy tew kau. Pastor du pastor, kemeu du kemeu ba, kemeu ba zie ku, i ne ning ai ba zena, seusia bi lei ne ge lus du prophecy tew bambe kau hera lam, hera nai puk kakge, hera nai rangkeli bambe kau meditate, hera nai ziemmena kakge rangkeli bambe kau. Hang medai za, Jeremia da, i Bible bam rangkam lak lei nui. Nathan du da, Ezekiel du da, Zakaria lei. Penui hang medai ze kemeu du kemeu, zene tingku du tingku, chu te tew kau lei. Zai, Jeremia ze, heguangme hang mengeu, heguang tewbe pa lungchang ai kau lei. I chize Bible bam rang bam tau na nangnui kau lak bi tau lei, dage Bible bam rang lak lei ne ge. Josiabe heguang tingkum kereu kut, himreu kat, pa heguang tewbe ting ge du pa bam da, zai Jehoza, tingkum kechum, keu chum pa heguang tewbe ting ge du Jeremia bam da, zene Jehoiakim, tingkum kereu kat heguang tewbe ting du pa bam da, zene Jehoiachin, te keu chum heguang tewbe ting du pa bam da, zene Zedekia, tingkum kereu kat heguang tewbe ting du bam kau lei. Zene, chau nang ram ge kahereube wang gu de lei nui, rangbe luisik ke pa du lungdau ze, pa du hapchang ze, hedau dibe kau lei. Kane pechu kube mai ge, verse kereu, medai gene kereu kena lungki ge pie keu zene, i kia lak ka, chi rang tie lak ka, helu su du, Tingwang ne pe dage promise tew gai lei. Chau, i ne lang gaibe ge nang tat ra lei nui. Zene i nang chu rang gaibe sam kie ramme ze nang rang ra lei nui. Zai nang dagene ’nripat kaibe ngau gu lei nui. Zai nang mui gene asam ramme sa ra lei. Zene nang ne, tewpang u, nang ne tew, hai tew ’nsia dibe zu teleu dai u, acheu ze pe dage a gume rang gai lei. Nang ne chigume tew lei nui ze, verses 4 to 12 ge, Jeremia du Tingwang ne promise tew gai lei. I ne nang chu ngua da gu lei. Zene namai gu, apau gu topic zene anui hangge, mipui hangge pei lei. Zene mipui mi, nang chau lau, nang daigumbe kau lau. Apoi nang ku ta tew tew a, anai nang ku ta tew tew a, hebe lene. Ya mâ tew sua ma la, kilung a, tingsu hegi helang ai de lei. Ze ning lu bui lei. Kane, i ne asam tew ze rang bam bambe lamui lei. Chizane, namai anui Nsuang Association Center lamui lei. Association sa bambe ze, perun ne mâ tau du sa dau la lei. Anui church ramme heruabibe ziegene association sa ku lei. Church ga tu na degum tak tu association sa ka lau. Zai namai anui church, anui ne ka sa bambe church lei ze. Family ramme wangdui wangduibe ge church sa ku lei. Anui family ga ze degum tak tu church sa ka lau. Zene anui family ge mipui, apui, anai, nangnui, a sikiname nangnui ga de gume tak tew, anui gu family sap ka lau. Nangnui bambe ziegene anui namai church du da, association du da, anui gu family sap ze bam de lei. Zene sap ze bambe ze, anui ning telam tam mai su lau. Chigene chu ku lei pelane ze. Kilung ge mipui ne, a pui ne, de gum tak tew, pe name du anui zu ngua mei, chize i de lei. Zene chaume ge, pe pui ne de gum tak tew pe na du kateleu mei, chize pe pui gu result de lei. Result ramme i rangkeu. I ne rangbe za mipui, nang kilung ge helang ai teleu ai nang na gu uniform tewbe. Chipau runne lei, apau runne lei heu su lau. Chige important lamui lei. Important ramme i kui mak ku, ne lus du result ramme lang, rang ai lei. Mosa, Israeliteme lak seruk sename du nguapatbe peu Mosa. Mosabe pui ze, Jochebed. Bible bam Exodus 2 gu 2, 6 gu 20, Number 26 gu 29 ge ra lam lei. Mosabe pui ze, Mosi pui ze. Chakabe, pa aize, chipau ting ge mipeu leine tewchat ka, henapoine, rahangme napoine leine tewchat ka, samdie di kau lei. Kane mipui ze, pe na de kehungbe ze, ’mbai lei. ’Mbaibe ze du hangsame ne mi, Jokebed ne pe na Mosi ka'mbaibe keu chum ’mbai lube, tegume kechangge ’mbai lu lau lei. Ngiapoine hap gu da, hap kaine, hapbe ka seu zene, Egyptme, henapoine du tewchat kame dui wang gu da, kane chize reigim lube ze. Kane mipui ze pe na de hop kai lu ze teleu di kau lei. Pa teleube ze, keuchum ze rei rei da, keuchum rei ge rei, pa rei ngam lak ti dege, mâ de sua ga. ’Ndeu tang ramme heu lei, ’nzie kuak, mâ kuak poine fine lu chige lang ai de lei. Pedung game ne, teleu zun lu pe na du lang ai lei. Lang aibe luge Miriamle ne, aize pa ’mpui teleu wang ze, namai Israeliteme, aizeume du, pe pui ne ledei zun aibe ge, pa ne lak seruk sename du zu pat ti de lei. I ne rangba, mipuimi gu ranchi. Ngaube ngau mak lei helame tew za, school ki ling mak pi da, pe gu school bam sua mak pi da, kilung ne teleu bi da ga. Heleu du, pa ne de ku mall tew bi pa ne, Jeremiah rabe ze he. Anui hegam kang lei, hegam kang i ne tei nei neibe tak ge, nui bi ge, pelui heli lui pat ti gume. A na du de kum tak tew mei pa nui dibe ziegene, chipau ze pat ze Israeliteme du, kebang changbe gene lupat kai lei. Pakenabe, John Wesley peu, John Wesley peu ze, John Wesley peu ze, lei, pa ze preacher hangkat de lei, Methodist gu. Zene preacher hangkat runne ma hangna lei. Zai chi ’ngkutpat lube pui Susanna. Susanna ne, Susanna ze, Susanna Wesley ze, pe name hang 19 lung lei. Ne leu du hang 9 a ga di lei chu lei. Hang 10 du pa ’ngkut lu lei. ’Ngkut ze pe na dege office ma preacher kedi kedibe ’ngkutpat lu lei. Kane pe gu life ze de gum tak tew mei pe name du kateleube ning ai ge. Pe name hang 10 lamui, hang 10 bambe ge ze 1 week, week kat ge, pe na hangkat chu 1 hour, 1 hour, pe na du ngua ze mall tew lei lei. Anui, tew ze, anui kiname ramme gume katelam ma, miname du ngua ’ntau ai rabe ting lei ga lei. Zene nai ’nting a seu kela ne, babysitter he, mobile phone, mobile phone ne pei leu bei ta lei. Nege mâ kechime ne rang lei, no, no, no. Meramme du nang na du ledei pei su lau, mobile ne nang na du ledei pei su lau. Nang ne nang pum gim ne ledei sing lau lei. Susanna, pa ne pe pum singbe ne pe name hang 10me du, kunta kat, 1 week kat, kunta kat, kunta kat. Hang 10me du hangkat ma lei. Hang 10me du ne kat, kat, 1 week kat, lu kat, lu kat, kunta kat, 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 lu kat ma kat, kunta kat, kat. Heze, ’mpau lei lei. ’Mpau ra nang lei be, ’ndanai ama, home discipleship ge i tat lu mak lei, leu du pe heipeu tat lu a, pa pe gu, ’nchi lube pa rang aibe lu, o, home disciple lei. Susanna, pa kilung gene home disciple tew lei. Pa ne evangelist ma, missionary ma, kane pe ziemmena pe gu product ze pe name preacher kedibe, namai anui church him teibe, heleu lei pa, Pe name ram ne heleu ramme raw ai lei. Zene pe na preacher kedibe tew ze lu di lei. Pangkangbe, keu ne, anui hezieme ge i ne pie keube ge. A miksing ne ngau mak, a lu du seudaube ramme, zai ’nding tesi ge ngaube ramme. I ngam, anui zieme ru officer perai kau lei. Ne lu du penui gu background pie keu pie keu ge, kelo ge, anui gu teacher peu ne rang lei. He, i ngam namai officer tew rai lube ze. Pe peu ta mak lei nui, pe pui ta lei. Pe peu a, tewsak ge, pe deu zie tew a, de kau kau tew a, eu ze. Kilung a carefree. Kai lu bam kau lei kane pe pui ne mold tew lu lei, le nui. Pa kenabe, Armstrong du rang lei. Armstrong gu lei sui rang ai lei. Ze pe peu a ne pe deu zie tew bam kau lei lei. Last ge le pe peu lei ze zau sak sak ge. Masam ga lei pe ’mpat kai zu la ’mpat kai ge lui ta lei. Kane pe pui ne mold tew lube lei, le nui. I ne rangbe kie za, mipuimi gu power, mipuimi dage rezie lamui lei. Nai, rang aibe ze. Namai anui â ne, i a kilung ge bambe kau lei, kilung ge housewife lei, nang â ne, acheu ze rang lu bui lei. Nege leuse du nang housewife ze, nang dagene nang gu product ze pa ku lei. Naka apau light bulb teleu patbe, Thomas Edison. Pe na du a school gene reject tew tu di kau lei. E, nang na, pe kuak kebui ba ne tew gu de lei, nang na ’nta de lei, lu tu di kau lei. Kane mipuimi gu kaningchingme. Nang na ’nta lei, pei policy ki ge wang ta lau, aige pe na poine ’nneu lei, a puai de kau lei raw ai lau, aige. Aya, nang a leisi ki, nang a leisi i ’ntew ne pau ki leisi e bam bui mak lei a. I ne tew. Meramme ne sia le i ne tew. Teleu e. Kedeipeirei ge pe zi tatbe scientist teleube ge, namai light bulb teleube haimena kedeipeirei ge, a gume pe zi tatbe teleu lei. Teleube pe ze chau ne la, mipui, mipui ne teleube gu lei. So, naka anui gu problem pie ne ke lei. Zai anui raki gu du da, zai ne, anui zieme gu problem le pie ne ke lei. Anui dege problem misongga la mak lei. Zai ne ndamai i hangkatpeu gu ne ngau ling he lei. Dimapur ge naka Jehovah Witness lei ze kebuak kesang lamui lei ze lei, Mormon lei lamui lei lei, ze tingkat ge anui seu da, Eastern Lightning Call he. Heze herasam kethei teguakme dui, herasam Bible a puâ puâ, Bible ne quotation tewbe tew, kane tew teguakbe ramme. Anui du kethei teguakbe ramme lamui lei, chi lei. Nangnui NIV Bible tei kau bam mi ga lau, naka anui ruage. NIV Bible. Mâ kai de Good News. English gu Bible tei mak ma. Zie ku tei kam di ma. NIV ge nangnui tei kau bam na Matthew chapter 7 gu 21 pi ni lau. Very good. Ziempeu ramme, ziempui ramme be ziegene, zie ku ne pau di lau da. KJV a pethau nui. KJV a mâ du reject ka. Kane NIV gane Bible bam 16 miss lei nui, ga lei nui. Hege i kenu ai bamme ntau lu i check tew lei. Zie ku ge bamme ga, zie ku ge bamme ga, zie ku ge bamme ga, zie ku bam kam. Lia ku ge du Good News ne translation tewbe ge. Ga lei, ne lu du penui ne, verse kena join tew lu penui ne modify tew dai lei. Hebane i ne rang ai neibe sam kie za, anui gu Bible ramme lei ze, pie sun ne pie mak tu na anui de ke confuse tew lube. Nkeu ne NIV, New International Version. Chipau ge lei ze, bam 16 kane miss lei. Zene sam kie ze le kesa tew kedat dai lei. Zene chi tew kedat wangme runne mak ge, John chapter 8 gu verses 3 to 11 ge pie zene, kahamabe pui du Jisu taige nim wang lu ze, azangpui du nchune simsa ka de lei, teiwang lei. Nzei da, hemui tewme du a, hangna hangchum ne witness bam di tau na, Jewsme sie ge simsa ra lei. Pethau de lei. Nege Jisu ne kedei ge be ba, nkeu ra wai lu ze. Chau, heuna. Sau hemui tew mak mei, hemui tew mak ku ne simai lau. Chipau ngkang i explain tew kam lak lei ne, lu du rau keube ge ze. Jisu ne, nang chu mi du tew hemui a, nang chu mi du nchu simai kau ga ta mei. Hege, chau, nang le hemui tew ta lau, nui lang to di kau lei. Kane Chiname dui ne penui ne modify tew dai lu ze, I le hemui kau lei, nang le hemui tew ta lau, rang ai lu tat ti lei. Heze anui gu Bible ze tew kadatbe ramme, tew kateguakbe ramme lei. Bible pu pu tew kanruibe ramme lei. Number one, anui name dage herasam kethei mi lu mak di tau na. Ya, a zang ne heume, zang ne heume lei. Ndanai anui gu raki ge crusade tew mai ge, Bible kianri lau, nangnui dage Bible ga lei, nangnui dage Bible ga lei. Chang lu bui tau na, ya lung e ning a lei. Tamenglong EBC Church gume, aige Bible open kai ne lei. Chige mi ning misongga lamui lei. Wi history gene du wang ne lamui lei. Bible heraki ge nai nsang, pehî pelun sang ne open, pe bam teleu zun lu kai lei. Nkau ziene, Bible ge tat gu ta di kau, ziemmena ne niam lube ramme ne, heze tat bam dui di kau. Hege Bible ge base mak tau na. Mai rasam anui du tew kebu kabe ramme lei ya. Ndanai i kunta kesum tau leibe ze, Bible ram ze, tew kedat pat, tew kedat ku. Leisi ku, apau seu wa sang mak ni. Nage i anui college bambe ting ge, chipau bu kekia kama nage kesa rang aibe ze, Mary nai Martha Jisu gu girlfriend lei, ni. Chize mi zu tew ngkuai tew kedat kabe ramme he. Hebam daga apau ze base tew mak tau na anui zu tew ngkuai pe lamui lei. Number two. Hangsame namai anui ruge lei, Bible ge holy marriage tew laube game. Chau holy tew dau lau, hera runne holy lei. Nzei mei kuai mei. Kane Bible de kau lei mei. Pechuk gu ta di anui tew ngkuai ramme. Pakechumme. Namai anui heraki tatbe. Ia mâ rang ai dege, nangnui zu point tew lu rang gum gum lei nege. Hema lei, i heraki visit tew lei. Assam lei ta kai da, Manipur lei ta kai da, anui ZBA heraki ram lei ta kai lei. Chau, heraki keu nei ta lei nui. Ia Perentangme runne heraki keu lak ti nai ge. Perentang youthme ramme runne heraki ta kai lak ti nai ge. No. Kedei peireime ne ta kai lak ti kau. Problem di kau. Hege chipau ze problem ning lu a. History mâ ge, kedei peirei gu pie ge. USA me, naka penui lung, kapu kesang la nui. Kua, Zombie Town ma. Nda Old Town. Ze, hepeume lei si ta da, puime lei si ta da, penui puani lei kai nsui ta da, ze, nui zau ra, ra ramme he. Lungdau lak tibe. I te i note tewbe ga da. Kane America ge 2000 be kum ge changchum ze si heraki close di. Zene 2012 be kum ge heraki chang heruk close di. Heze rang hang, rang hang. Chau, naikum 2026 be kum ge heraki kereu, 16,000 close gu de lei, 15,000 close gu de lei. Zene 2040 hang zena America ge lei Christian ga di mi chi mak ke lei nui. Mâ kechime ramme, kedei peirei gu state, mâ ramme, heze, statistics, pieme ramme, riamme penui lung hereu lamui lei. Zene chipau ge i pie lu, sa me lu me si sia lei. Amazing Grace, heraki close kabe leu tew ke lei tew lei. Tew ai dege chipau ne rang lei. Aya, apau leu ze ndanai i heraki gutbe mai, heraki gutbe mai ge tewbe leu de lei nui, hap ze, hapbe du pe kuâ hapbe ze tew de lei. I aige Sunday school tew rai tube kum ma, Dima, Kohima ge City Church ge hangbe ge, church on sale, heraki zua la lei. He. Liangmai Theological Group ge hangkatpeu. Heraki ge, mâ hezau sakbe ki bar shop tew la lei. Kai ge hangkatpeu ne neube ge delete tew dai di kau. Kane naka ane open ria di kau. Google ge nui lei pi ne heraki close di kau. 15,000 close gu de lei. Chine meramme penui lung hereu lei. Zene rasam sa meram lei ngking ai dege. Ndanai mâ ge wai Mon District ge wai. Amung na lei. America church ge heraki close de lei be nang gu church ge a gu church ge mâ dau du close la lei nang ning mei. Anui gu naka bambe tak ze piebe luge heraki tat nei ta lei. Zene tanei tabe ru ge du, Gen Z lei. Naka zina ze mâ ramme lei pe zi kecha cham tew lei, Gen Z lei. I lei Gen Z ru ge kezau la lei. Hebana helui, hename ramme, hename ramme, heraki tanei ta lei. Americame gu raki du sachu dai a. Rahangpeu hangkatpeu ne, aya, apau raki ne achu baptize lei. Zene apau raki gene achu marriage tew lei. Zai i naka pastor pung lei. I pastor tew ze apau raki close ga ngarau lei pa ne ha. Aize, i ne ’ndam neibe ’ndam kau mak kepat tibe. Zene i ne hingbe anui gu church ramme lei. Raki tanei ta lei. Raki tanei ta lei. Nama anui gu problem de lei ze. Printau le, peume raki a, i de lei, close me he. So, i Men Society pung a rime pung ta lau, achu neu ge, i lei chi ta me, pe zie wang lak lei. Hangleume raki, de gum lau. Nai kum anui hangleume raki. Lo de kie ge anui tat la lau. Zai anui gu special number, special number kai e, mâdau ga wangchang lak ge, aige studentme ram du nnum mai bei penui ne present tew tat ti. Anui gu present. Zai neng keu ne ze anui du a, Lower Zeme, Ngkang Zeme, Ngkangme chai kechip lei. Zai i pi te siebe luage, sanpiebe luage, Assam ge le Baptist kechum bam, apau Nagaland ge le Baptist kechum bam, katum me lai ma. Peram zi du rang la, pampau du rang la, helu du i raki ngkia wangbe luage ne kat nai. I a gumbe heu a gu tauring tew ze za tai wang e, anai ram ge hang e, ze de hang kaning lei hege. Chipau peu ne, acha, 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 i nchu mâ neu e nei da, hele. Kau lau pau, hege. Nang ze, Zebieme raki tat mei tat ma lau. Ne, anui ze Zebieme raki tat mei tat ma lau, Zebisieme raki tat mei tat ma lau, neu kau. I lei Bible pa da, asui i lei Zebie worker da, ning tesi tesi lu a chine rang le. Apau Bible kiame leina, zene apau Bible gene phangme leina, zai anai gu raki leu kuak teime leina, mâ du kechambe ga mak mei. Makane Jisu ne Baptist tew lau, ZBCA tew lau heu mâ lei. Heu dadege, i a nangnui zu rang ai nei lei. Workerme penui pe pum tew za, eu lei. Kedadame raki ngkia, association ge mâ ta tew nsam ma. Naka tew ze wangchang la lu bui lei. Nege church to church. Kai, kaka zu ngau lu mâ ta tew mi ke lei. Hemaname ramme ne nui zu pie lu, tei nui ha tew de lei. Ebe, chipau da i nchu ne neibe. E pa du zing. I ne rangbe za, anui gu society, anui ram, anui dei, naka anui gu church ramme ze, naka a gume kachangbe anui lamui lei. Political lei sua dai ta da, makane underground ram lei sua dai ta da, mi laibe lei ga lei. Pahang, pahang da kau da kau mei lei. Mipui ruagene Bible bam ka kia ri la. Chi du Jeremia gu gene pei da, Jeremia gu ne kia de lei. Jeremiah chapter 9 gu verse 17 to 20. Jeremia ne raube 9 gu 17 gene 20. Chige mipui du rang aibe lamui lei. Mipui du hap lau. Hamchi lau, hap kahangge rang ai lei. Pelama anai dei anai ram ze gau de lei. Kenu rang me he. Jeremia dei gum tak tew lung chang di lau. Pa dei kau test tew chang di lau. Pa pe ringting kakhabe ringting chang lei. Tewwai lang lei be ge. Tew gu dai ne ge, sabe du nui ha tew, pechu la, zum kebang ki nung kai, kakai lu haimena kebang hangge, ui Babylon ne tat dei kang. Hap ti. Jeremiah chapter 9 gu verses 17 to 20. Ziekau ne kia chang aibe lu nei lei, pelama mi kau ne kia ai zene mi lung wangchang lei. English lei hangkai kai lei pua bam lu bui lei ne ge lus du anui kau ge lei a, kia aibe mi lung changbe lam lei. Nangnui telamme ne ngau du tena kiai ne, Jeremia 9 gu 17 gene 20. Anyone? Leu du i ne rang ze mipui gu lam ge rang ku da. Jeremia, Isaiah chang, Psalm number, Proverb, hangge. Jeremia 9 gu 17 gene 20 ne. Haimena king mi ne. Jerusalem ge ngga ra gube. Aigum ze baudime gu Tingwang ne rang lei. Ning desi gai ne, ning desi gai ze, heu gai hame ramme ze wang ra kû gai zu lau. Desui gai hachime mpuimi ramme ze lang gai lau, lang gai lau. Anui peireige pei ze penui ne kelo ze hapchu gai zu lau. Dezai anui mik ramme ge hemikdui lo ra, zai anui mik kum ramme ge hedui lo piau pat ra hangge zeu. Zion ge hapkanrungbe kuâ seu de lei, ’ndaizeu ge anui sia kam di lau. Anui â ngam desang de lei, heram ze anui sâu gai ’ndibe ziegeneu, zai penui ne anui ki ramme tew'nsia ’ndibe ziegeneu, acheu zeu ze kacheu de lei. Kaige, hei hepuime ramme gau, Tingwang sam ze ’ngking gai lau, zai pe mui gene samsapatbe ze ningnui kun ne peize seu le lau. Ningnui na heleume ramme ze kadesuibe tak geteilia lau. Pe ki ning ’mpui ze, pe ki ning ’mpui ze kadesuibe leu hangkat-kat ne geteilia lau. Tew da, toke da. Aige Jeremia ne mipuimi ramme zu hap ra hangge lang lei, hapchu lau lei. Pa heli nangnui lei ning ai ni lau, Jerusalem dei gum tak tew kau di mei. Sam gene nangnui lei ning ai ni lau, apeu du kebang hang nim tat ni lau, sui yu mei. A kina du kebang hang nim tat ni lau, nui sui yu mei. Kebang hebe ze dei gum lau. I ne nang bang tew ra wang lei na kat lei ne ge. ’Nchi chine namphu gene nim tat lu ze. Zai penui gu heraki gu building ge kechak bam ramme, hekuakpiak ramme ze pung lu tat ti de lei, pau ziegene hapchu lau, hapchu lau. Namai anui gu church gu condition, anui gu association, anui gu society lei, a gumbe ria chuna anui ’ngkeu di de lei. Zai anui pie ’ndeu zat ka lu pie ra anui du pie wang dai mak di tau na, anui gu condition lei sia kesang lei, mi lung hereu sang lei. Chipau ziegene, Jisu Khrista zu heling ge kai ra ngua tatbe luage mipui ne, Luk 23 gu 27 gene 31 ke piebe luage, Jisu ne rang lei. Mipui ne rang lei, a wangpeu Jisu, I nang zie ne hap lei, ge Jisu ne rang lei. Nangnui a zieme ne hap su lau. Kane nangnui zie ne, nangnui name zie ne hap lau. Namai kedeipeirei anui lungbe. I ku tâtewbe ziegene aize a sam chi ze rang lau di tau na. Anui gu society pie ge mi lung hereube. Zene chang chang wang zene. Mak tu anui ran ga bi bi di mei be ning ai lei. Niung kiau ge, kelak kena ra kame, kelak ke, ma, Christianme kelak kena ra ka tew dai lei ge. Nzinai anui kang bau du dendam ge hindam lei. Ya, zam gu, anui Christianme gu test pe ta di gu lau. Christianme gu ’nchaibe ta di gu lau. Christianme gu kebabe life. Anui du kedeipeirei gu, nang â kedeipeirei gu kebabe lei, nang â kedeipeirei gu ’nchai lei dasui. Test ga di bi lau, meramme anui dege wang nei ta di lau. Zene Assam ge missionary misongga, evangelistme misongga lei, mâ tâtew pe lak lei. Nang sam ne rang lei, evangelist du lang ai ta lau. Lang ai bei lu du pat ta lei. Nama anui dage lei a rang ai zene. mi runne mi zu ning tesi, mi gu lungbe tak pie ge. Meramme anui dege wang nei ra, anai dege wang nei ra. Anai kang tew nei ra. Zene anui raki bua ze lum tew. O, azangme raki, mising le nsumbe lim keleu lia lamui le pie nze le, heu hang anui dege pat ta lei. Ndana aige hingtui le. Kai lei anui le lim ai ke lei, Hera zu tu ai ke lei. Perunne lim ai lu de. Leu tew ai hang, wang leu present tew lei wangchang lak lei. Mina ga di mei, no. Ga mei a ga mak lei. Bam lei. Ne lu du. Problem de lei. I rang ai lei. I a perin tangme anui gu a gu church zu runne rang ku mak lei. Mbei tat kaibe ge. Wang ta lei. Naka wang ta di tu na. Nchu nai chu ne pastor pung dai lau. Pastor pe perin ne sa ka mei. America gu du sa chu dai a. Building du bam. Theologianme du bam. Pastor lei bam, mina ne wang ta di lei, gum tak tew dai lau. Mina wang ta lei, zene penui gu problem rangkeu dai ri lei. Penui gu problem rangkeube ge de gum tak tew rang lau. Mina wang ta de ga, rangkâng lei wang ta da. Rangkâng wang ta ga, church ge mâ mâ program tew dai ri lei, tew dai dau lak ka. Tew ta ge sai mpiau da. Gum tak tew a lau. Neu lei ni. Yes. Mina ze important zu. Chine i ne rang ne family ze important lei. Family gene chu lei. Family gene wang ta ne. Ana wang ta di. Ana wang ta di. Henai le se chai me. Heu tu zu. Chine kei lei, a puime ramme i na nangnui zu kacheu e ne, mâ lei, mipuime, nangnui ran kai lau. Mipuimi dage peranchibe lam lei. Uttarakhand ge 1973 be kum ge Chipko movement hebe kat pat lei lei. Government ne order pat lei. Mbang ramme pe kuitu kam di ra. Hege mipuimi bau ne move tew pat lu. Mbang ze pam periu. Apau bang a kui la, apau bang a kui la. Hege India me gu project tewbe ze cancel dai ta lei. Chipko movement. Ya, leisi kethei chi mak pei chi mak lei, leu zu history ge lam lei. Pakenabe, Imphal ge, Manipur ge, Nupi Lal hebe, Women's War he lei, mipuimi gu herei. Britishme dui ne penui napeu ramme du, mata tew a by force ne langbe gu movement zu lei. Hedege mipuimi ramme ne, tew dau lak lei, mipui leine ngai pat lu ze, move tew ge, sau dai lei. Mipuimi dege tew keli duibe lam lei. Chize slowly, slowly, miki gene start tew rabe kau lei. Okay, i ne kakenabe wang di de nui, i peting tei ntie da. Leu du namai anui gu topic ge pei gaibe ze. Namai anui gu topic ge pei gaibe ze. Kedak lume, kupat lume, pethâu dibe, mipui, acheu lei. Nang i ze pethâu dibe mipuimi, mipui mak lau. Kenu mipeu ne, hepeu mbau ne le tewbe ze. Nang hingnam pungbe pui tew ra mei, siang pungbe pui tew ra lau. So, naka nangnui du ze, mipeu mibau ne question tew lei. Nang hingnam pungbe pui tew ra mei, siang pungbe pui tew ra lau. Nangnui ne choose tew ra lei. Nangnui ne kedak lu lau. Deborah, Judges, heguangme gabe ting ge. Pa ne pambangpi gene ntau ze pezatme du samram lei. Zene Esther le Mordecai ne ketheibe ze ngking zun mol tew zun nai lu heguangpui chang lei. Israelme leine du chipau ge tewchat ra order pat ton lei. Zene order pat dibe ze tew keli dai lak lei. Kane mipui kekube pui ne, ei, masam ga da. Nangnui lei nangnui bam gene fasting tew lau, i lei a gu office gene fasting tew lei. Helu, langchun ne mui keba fasting tew lu ne pie ke lei, mop tew chu lei. Mipui Esther le ne Israelme na leine du wangge pepeu Mordecai du kechangbe tewchat rabe order ze change tew ne. Naka ria kechangbe Israeliteme Purim hebe ni ni lamui re lei. Zene namai Christian research tewme dui ne, anui Christianme lei a Purim ni a tew lu bui lei. Why? Book of Esther ze aige rawai la zu. Purim ni aige rawai la zu. Ai lei, Book of Esther ge God hebe ga lei nui. Neleu zu Israelme du kebang, tewchat ti rabe gene nripat kai bei dege. Aia anui gu history lei, tew ngga dau lak lei rawai ku lei. Zai chuna du chipau Purim ni ze ni lamui re lei. Chau ziene, Esther le ziegene Purim ni ze kai ni ku lei. Aramme chai kam mai di ramme dui du namai ’nri pat pei de lei ze Purim ni ka'nggi gu lei. Kane, mipui kesiabe, heu dege, heguang Ahabbe nâu, kedeipeirei, Israel gu history ge heguang sialangbe Ahab. Ahabbe nâu Jezebel. Pe napeu Ahabbe suitewmi rabe ziegene, pe ki tai ge bampeu, pe ki ning ge bampeu, Nabothbe gu lu neibe ziegene, Nabothbe gu lu pe napeu Ahab hang pei, Ahab hang ziegene, Naboth du ’nchu ne sim tew. Chau! Kemeu'mpeu du lang e, Elijah du lang e. Nang daigumme tak tew ze, Naboth chu ’nchu sim chat ze, pe zai hetei niak mei, chipau gum ze, nang chu lei ze, hetei ne, tew chat ze nang chu hetei ne, nang zai niak ze, nang pum du ngau mak ku lei nui, wangchang de lei. Israel kedei ge. Mipuimi gu, zene pe ki ge hesiang pungwang de lei. Kachaibe pungwang de lei. Kau, natube kena i rang ai lu sau di nui. Kedeipeirei ge seven wonders lamui lei. Kedeipeirei seven wonders bambe ge Hanging Garden. Kerie ka'nchibe, kerie tewbe peu Nebuchadnezzar. Chau hang ziegene Nebuchadnezzar kerie Eden, Hanging Garden tew lau. Pe nâu suitewmi ra hang ziegene tew gu lei. Pe nâu yibe ziegene, pe nâu du hungbe ziegene, pe nâu hang ziegene tew ai diak kai gu lei. Seven wonder kedeipeirei gu wonder pasenabe raukeube ge naka anui kia tau bambe. Kelare, seven wonder ke. Mumtaz Mahal. Mumtaz Mahal ze chau ziegene tew lau. Taj Mahal, pe nâu du hui bambe ziegene tew ai ku lei. Pe nâu zu ning tau bam ra tew ku lei. So, namai i ne apuime ramme, aige sikiname ramme nangnui zu kiamai neibe za. Kai, Jezebel gum a lung mak ge, anui le history create tew ze, Esther le gumme, Deborah le gumme. Zane anui ne tat ti leu le anui chai ge anui napeume, aya, azangpui ziegene, hui ze, ning tau bam ra kedeipeireime ne teisa ze bam ra hangge, teleu ai diak kabe tew ra. Kenu heleu tew lei. Nang ze chau ra lau. Naka nang sui sui de lei. Aige apuime ramme nangnui le. Nangnui ne nangnui ta i zai anui dei anui ram du pu keliabe da. Esther le gumme. Makai nangnui ne nangnui ta i zai nuka ge anui gu leader tewbe peu ne. Samrekum himreu kat ge raukeu dibe ze. Chige mipui gu gut. Chipau a, chipau pe gu ka i nemai rang lak lei. Le du last ge rangbe samkie ze. Nang chu a, nang kidungme ne lei pei a, tuâ bam mu lei, kedeipeirei aibe na ne lei tuâ lei, aibe na ne tuâ bui sing lei, rang de lei. Namai anui gu ringting anui mipui tew bam ramme ze. Nangnui i lei, nangnui ibe ziegene, nangnui gu sacrifice ziegene, nangnui gu lai kai nangnui ran ze bambe ziegene, anui ne ka sap ting ting ze sap ze bam de lei. A heki du tew lei da, floor lei kam dia, piak kai ngau i sang la da, zene ’nsom toi ’nra lei pela ne bing la lei, nangnui gu ranchi ne lei. Ne lus du, a lung neube kat ze, zena, zena, zena ge ze anui lung tew ra. Asame ne lang lei, apau ki zi so ge tower tew rai nei lei lei. Okay. Chi du i de lei. Nage China gu proverb ge rang ze. Nang ne tingkum kai gu plan tew lei na, helu tew lau. Zai nang ne mâchi gu plan tew lei na, mâchi rai tew ra gu plan tew na, tingkum mengeu gu plan tew lau. Pe simperin hangge. Nang ne tingkum hai hai gu plan tew lei na, zena teleu lau. Zena tingkum hai hai de lei. Ziemmena tingkum hai hai ring gu lei, tingkum hai hai ne tâtew gu lei. Tingkum hai hai lungmi, lungmi, lungmi hang ne, aize kakelibe wang gu lei. Chi kakelibe wang rabe ze, kilung ge mipui. Nangnui ba ge lamui de lei, namai anui gu society, anui gu rakiangname, i rabe, anui gu change pungwang rabe, mipui ba ge lamui lei. I degumbe tak tew change ra, degumbe tak tew ra heu mak lei. Lusudu, kedeipeirei ge patbe, Bible ge pung a gum ze kakelibe pungwangbe. Ma kedeipeirei ge gumme ngau de lei. Chau, nangnui ze ’ndai ze kepha ra lau. Lu du i ne nangnui zu request tew neibe za. Chau, haimena mipui kibe, anui tat ti leu lei, anui sawai di leu lei, anui name ne hui ze, azangpui gum ze, history create tew dia kai bi lau. Zaine anui ngai mâ bam gu lei. Zaine peize nang ji suang ze, makaine Jisu dege wangbe mai, Hera dege wangbe mai zene anui hetuâ yibe lu lei. ’Ngking ai dime, seu ai dime, nangnui haimena reige Hera ne hingnamai lei.